Guy, cast the sleep spell so that no one would wake up, so that we can burst into the house. Cast it. Can you hear what I'm hearing? What are you hearing? You never lie. Eya kapa kapa kapa. Eko satapa. Eletetetete. Ansopono. Eretetetete. Esotia. Ibrepepepepepe. Ansometa. Ekokapa. Eso. Eshakatetetepa. Arakapanda. God, this thing can't work. No, cast it. As that person is praying, the angels around here will prevent this spell from working. Okay now, let's wait. Even if we wait for that person to sleep off, this atmosphere will still ruin the spell. That prayer has spoiled everything. Okay, what should we do? Let's go somewhere else. We can't stay in this place tonight. Kai! We missed this place tonight. Kai! Guys, let's go. Honey, please don't send this corper away, please. Where do you want him to go to when you send him out of here? Where? He will go to Corper's Lodge. My house is not a place for prayers. This boy is here praying morning till night. Morning till night. There's nothing wrong with that. What are you saying? I accommodated him to help him. He came to my house saying he's a corper. He's supposed to serve Nigeria. He's serving ministry. Is it ministry he came to do here? Honey, please. If he wants to pray, he should go to church. You reason it now. Every night, prayer, prayer, prayer. Afternoon, prayer, prayer. What's the meaning of all this? I don't see anything wrong in that. Please. You don't see anything wrong in that? He will leave. I want to sleep in peace. Good morning, sir. Hey, hey, Good morning, morning. Corper, how are you doing? Very fine, sir. Where are you going to? Oh, I'm going for CDS, sir. You are going for CDS? Yes, sir. Before you go, come, I need to talk to you. Okay, sir. You see, we will not be able to accommodate you in my house again. Yes, sir. You will have to go to your Corper's Lodge. Eh? Sir, did I do anything wrong, sir? You are praying too much now, Oga. You are praying too much. I have warned you before. You just keep praying, praying, la, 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 ba, la, ba, la. What's the meaning of all that? It's too much. Your noise is too much. This is not church. You hear? You go to Corper's Lodge, okay? Okay, sir. Do well. When you are done with your CDS, you come and pack your bag and you go. Yes, sir. Thank you, sir. Thank you very much. Yes, sir. Yeah, God bless you. Eh? Yes, sir. Thank you, sir. Nonsense. Check. This place is clear. Ima kirima integrity. Ima kirima integrity. Ah, this place clear. We fit blow this spell now. Make we break enter now. They no go hear us. We go catch them now. Get down here, try to follow you. Go down. Hey, bros. Fool. Hey, bros. Oh. Na una just dey waste our time, abi? Una dey, guys, make una enter inside, make una go clear all the whole, clear everything for me. All the gold, everything. Na una dey waste our time since, abi? Una dey, every time wey we come here like this, person go dey pray, dey pray, dey pray, dey spoil our jazz. We don come here like three times. We no fit do anything. Go, get down. You think I dey follow you play? Who be that person wey dey pray for this house? Na you dey pray? No be me dey pray o. Abi na you, you wan dey look my face? Who be that person wey dey spoil our jazz? Who be that person? That's Ebe now, the corper. Who be the person? Na one corper, e no dey around. Where the corper? Where the corper? E don comot. You dey follow me dey talk, you wan dey look my face? Where that corper dey? E no dey here again, no. Ah, God save you. The boy just dey spoil our jazz. If no be say you drive am, how we for take enter here, take do wetin we wan do? Abeg, make una no dey pray like that again, because e dey spoil our jazz. Boys, how far? Una don finish? Una don clear everything? Make we dey go. Go down. Oni, Oni, Oni. I told you. I told you not to drive Ebele away. Look, just look at. I don't know now. Person dey know. Oni. Hey, my iPhone, oh, my iPhone, my iPhone. Hey. Your iPhone. Hey family, thank you for watching our video. Yeah, do well to subscribe on our YouTube channel, Facebook, and Instagram at The Winlos for more videos. Yeah, you want to make a donation or you want to support our ministry, the account details are on the screen. Yeah. Thank you so much. And God bless you. Bye. Bye.